Delyth fy merch yn 19 oed. 19 oed yn ei hyder. 19 oed yn ei holl ysblander. Dy 19 oed boed yn ber yn baradwys ddi bryder. 19, y marc dewinol. Dod i oed y dyheu tragwyddol. 19 oed y deiniadol. 19 oed nad yw'n dod nôl. 19 oed, dyna adeg. 19 oed ni wel ond yr anrheg. 19 oed dy iengoed teg. 19 oed yn ehedeg. Echdoen faban ein hanwes. Ymhen dim yn damaid o lances. Yna'r aeth y dyddiau'n rhes, ddoen 19, heddiw'n ddynes. 19 oed yw ein hedyn. 19 oed gad o nyth y deryn. 19 oed yn mynd yn hun. 19 oed yn iau wedyn. 19 oed ein cariad ni. 19 oed ein hir ddisgwyl wrthi. 19 oed yn dynodi 19 oed fy hyn oed i.